Bioaplicaciones. Hoy es 20 de agosto del 2015. Estamos a poco menos de 4 meses de haber iniciado el proceso de bioremediación aquí en el lago El Bosque de Aragón, ya logrando de 12 centímetros de claridad promedio, ya tenemos 50 centímetros aquí en el lago Mayor. En el canal tenemos hasta 63 y en el embarcadero hasta 61. En Bioaplicaciones, protegemos la salud y el medio ambiente.